หลักความจริงเป็นอย่างนี้คือเราปฏิบัติที่หนึ่งสมมุติมองถึงวิมุตติเราเป็นทุกข์ปฏิบัติเพื่อให้มันพ้นทุกข์นี่เป็นทางเดินอย่างนี้อันนี้เป็นมรรคปฏิปทาเป็นมรรคแปดก็ได้เป็นทางที่สัญจรไปถึงทางที่พ้นทุกข์วันนี้จึงจะมาพูดให้ญาติโยมฟังซะใครมีศรัทธาแค่ไหนก็เอากันอันนี้เป็นทางที่ถูกต้องไม่ต้องสงสัยนะแต่มันแย่งกันตัณหานะมันต้องรบกิเลสมันรบกิเลสมาเนี่ยมันยุ่งเหมือนนั่นเนี่ยเราจะเอากิเลสมาให้เอาในวุ่นวายมันเป็นทุกข์ลำบากเมื่อมันรู้จักทุกข์เมื่อไรมันก็ออกเท่านั้นเนี่ยอันนี้เป็นทางดำเนินที่ตรงอันนี้พูดให้ญาติโยมฟังนะ so that this practice that he's passing on and giving to all of you that in fact it's the true way that we can walk the Noble Eightfold Path, that we can in fact turn it into the Noble Eightfold Path. And so he wants each and every one of us to reflect on this, and depending on the confidence, the inspiration, and the faith that we have to do the practice, that is the fruits that we can gain and realize for ourselves. So he's taken this time and effort to give you all of these things that for your reflection and contemplation in your lives, and for each and every one of you to work on them and to use them as the way to overcome the suffering in your lives. ศีลห้าศีลแปดทุกประการนี้เรียกว่าศีลเนี่ยจะสมาทานโดยตนเองก็ได้เรียกว่าสัมปัตตวิรัตเรารู้แล้วก็ต้องเห็นโทษเราเลิกมันก็เป็นศีลในประการที่สองนั้นต้องไปถามคนอื่นต้องสมาทานกับพระสงฆ์หรือใครคนใดคนหนึ่งให้รู้จักเรียกว่าสมาทานวิรัตงดเว้นอันหนึ่งอันที่สามนั้นสมุเฉทวิรัตสมาทานกับคนอื่นก็ได้สมาทานโดยตนเองก็ได้ว่าเลิกเลยเป็นศีลของพระอริยบุคคลผู้ที่ยังไม่เป็นอริยะสมาทานศีลชนิดนั้นก็เพื่อจะเป็นอริยะต่อไป That when we vow to take the 5 precepts or the 8 precepts that talks about 3 ways that one can take them, that you can depend on someone else to give you the precepts, that you have to have someone else to give them to you, that you're at that level where you have to reflect in this way and to verbally take them from someone else. And then the other way is to know for ourselves when we have broken a precept or when our precepts are not whole and complete. And this is something that we don't have to do with anybody else, that we know for ourselves. And the final is that we can take them from other people if that's necessary, or that we can reflect within ourselves that our practice has in fact gone beyond both of these, that our precepts are purified. This is what he has called having attained to the fruits of those noble ones, or the Aryans, that has gone beyond the standard and the conventions of having to take these precepts in a conventional way. พูดมาถึงศีลนี่หนักไปหน่อยนะ But when he talks about the sila, the precepts, that it's probably a bit heavy for everybody. หนักก็ช่างมันไม่ต้องกลัวมันจะไม่หนักอยู่ที่มันหนักนั่นแหละ He says even though it's heavy, he says there's no need to be afraid that where it's heavy is where in fact it can become unheavy or light. ทำอย่างนี้หมดหนักแล้วมันก็ไม่หนักก็สบายทันแหละอย่าไปกลัวมันนะลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่ต้องกลัวมัน Says those disciples, those students of the Buddha do not need to be afraid of this, have doubts about it, that where it's heavy to know how to release that burden, to relinquish and let that go, and there is no longer that heaviness. พระพุทธเจ้าถ้าพูดตามส่วนบุคคลไอ้ความเป็นจริงนั้นพระพุทธเจ้าที่มีรูปมีนามก็คือสีธาตุราชกุมารไอ้ความเป็นจริงนี่พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนั่นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่การใดก็ยังมีอยู่นี่พระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่ไม่ได้ไปที่ไหนทุกวันนี้ยังมีอยู่ถ้าผู้มีปัญญาแล้วจะได้เห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นได้ในปัจจุบันนี้เพราะท่านยังอยู่ When we talk about the Buddha of name and form, namely Gautama Buddha or Sakyamuni Buddha, that this is
the historical Buddha, but that the real Buddha, the genuine Buddha, is that Buddha which exists in the here and now, that all of us that practice according to what those teachings are, that we in fact realize and attain to Buddhahood. พระธรรมก็ยังอยู่พระสงฆ์ก็ยังอยู่ And that the Dharma and the Sangha is still alive, is still present in the here and now. มิฉะนั้นวันนี้อยากจะให้ญาติโยมเราทั้งหลายเข้าถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริงด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจด้วยวันนี้ So that today he would like all of you to gain that understanding and to truly reach the Buddha, the Dharma and the Sangha within yourselves, the genuine Buddha, Dharma and Sangha. แน่ก็ต้องการอยากจะให้เอาพระพุทธเข้ามาไว้ในใจของเราด้วยและเอาพระธรรมมาไว้ในใจของเราด้วยและเอาพระสงฆ์มาไว้ในใจของเราด้วย That we should keep and store away the Buddha, the Dharma and the Sangha within our hearts. คือเรามาทำความเข้าใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ที่ใจของเราเสียแล้วเราจะนั่งก็นั่งอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราจะนอนก็นอนอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราจะยืนก็ยืนอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่ใจแล้ว That we should understand that the Buddha, the Dharma and the Sangha, no matter what we're doing, that we're always with Buddha, Dharma and Sangha. Whether we're sitting, that we're sitting with the Buddha, the Dharma and the Sangha. Whether we're standing with the Buddha, the Dharma and the Sangha. And whether we're lying or whether we're walking, that we're always with the Buddha and the Dharma and the Sangha in our hearts. อันนี้ก็เป็นเหตุให้พุทธบริษัทเราสงสัยไม่เข้าใจหรือไม่ถึงพระพุทธพระธรรมอย่างแท้จริง So when we hear this, this may be the cause for the arising of doubt, and that doubt is the thing which will prevent us, which will block us from genuinely realizing Buddha, Dharma and Sangha. พระพุทธเจ้ายังเป็นตัวเป็นตนเช่นสีธาตุด้านสุกุมารนั้นท่านก็เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นเอ็นเป็นมนุษย์เป็นธาตุธรรมดาเหมือนเราทุกวันนี้ The historical Buddha, that was the Buddha who had a physical body. He was made up of flesh and blood and all of the elements. He was a human being like all of us. ประชาชนทั้งหลายก็เข้าใจว่าองค์นั้นเป็นที่พึ่งของเราเมื่อท่านนิพพานไปแล้วก็ร้องไห้โศกเศร้าปฏิเทวนารำพันนึกว่าท่านตายแล้ว So if we understand that this was the Buddha, that when he attained to parinirvana, that we all wail and bemoan and say that the Buddha has left, the Buddha has passed away, and we no longer have a place of refuge. เราก็ลองคิดดูว่าพระพุทธเจ้าที่ได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นคืออะไรท่านรู้อะไรไหมสีธาตุดัชกุมารคนนั้นคือมารู้ธรรมะธรรมะเป็นเครื่องตรัสรู้ของท่านที่อมตะธรรมคือธรรมอันไม่ตายก็ท่านไปพบค้นธรรมะอันนี้ขึ้นมาก็ชื่อว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าคือท่านค้นธรรมะเห็นก่อนตัวท่านไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าโดยเนื้อหนังถ้าหากว่าท่านไม่เห็นธรรมะท่านก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งยิ่งไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกมีหนังเป็นสภาวะธรรมตั้งมั่นอยู่ในโลกอย่างนี้นี่พระองค์มาเห็นธรรมะอันนี้ชื่อท่านจึงว่าพระพุทธเจ้าไอ้ความเป็นจริงเนี่ยแต่พระพุทธเจ้ายังอยู่ So when we talk about the Buddha, that each and every one of us must reflect, must contemplate and realize, what does this mean? What is the Buddha? The Buddha of the physical form of flesh and blood, like each and every one of us. What does Buddha mean? Said that the Buddha was one who attained to the Dharma, who realized the Dharma for himself. And so when we reflect on this, that Dharma that he realized is in fact what is Buddha nature, and which we, each and every one of us, must practice to attain. This is what is called the immortal Dharma. The Dharma that is outside, is beyond all time, that is ageless and timeless, and we must reflect and contemplate in this way. เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมา
เมื่อความไม่สบายเกิดขึ้นมาเมื่อภัยเกิดขึ้นมาก็มากราบพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าองค์นี้ว่าให้ช่วยฉันอย่าให้ฉันเป็นทุกข์เลยอย่าให้ฉันเดือดร้อนเลยให้ฉันสบายสบายนี่นะท่านก็ช่วยท่านก็นั่งเฉยนี่นะ That when we have conflicts in our lives and troubles that we are confronted with problems and things that we're faced with in our lives which cause us a lot of dukkha, unhappiness and suffering, that we come moaning and bewailing our fate and come to bow before the Buddha image and say to the Buddha, oh please take away my suffering, please help me. And the Buddha just sits there indifferent to the whole matter. นั้นท่านเรียกว่ากราบพระพุทธเจ้าไม่ถูกนับถือพระพุทธเจ้าไม่ถูกมีความหลงไหลอยู่อย่างนั้นโดยมากในพุทธศาสนาพุทธบริษัทนี่เป็นอย่างนี้มากเมืองไทยยิ่งมากที่สุดเดี๋ยวนี้ He said, so when we come to prostrate and bow before, humble ourselves to this form of Buddha, that this is incorrect, that this is the prostration and the bowing of delusion, that we don't in fact understand what Buddha is. And he said that in Thailand that there is a lot of this, probably worse than anywhere else, the delusion with coming to prostrate oneself before Buddha images, like in Thailand. ไปกราบท่านเมื่อทุกข์ไม่หายความเดือดร้อนไม่หายก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าไม่ดีช่วยฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือคนไม่มีปัญญาไม่ถึงพระพุทธองค์อย่างแน่นอน So when people come to bow before the Buddha image and their ailments and all of their problems and things don't disappear, they don't get well, they think, oh, the Buddha has let us down, that the Buddha has not helped us, or maybe even the Buddha doesn't exist, so they lose faith. And these people are people who have little wisdom, who don't really understand what the genuine Buddha is. พูดอย่างนี้อย่าไปดูถูกเถอะนะบางทีจะมาหามท่านไปทิ้งในป่าไม่ได้นะอันนี้เป็นรูปเปรียบไว้คงให้แสดงให้เด็กๆทั้งหลายฟังเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้มีรูปเป็นอย่างนี้เพราะว่าพระพุทธเจ้าจริงๆมองไม่เห็นถ้าปัญญาไม่เกิดไม่รู้จักฉะนั้นจึงปั้นรูปคนนี้เป็นโลหะบางเป็นดินเผาอะไรขึ้นมาไว้เป็นพระพุทธรูปอย่างนี้อันนี้มีอุบายเท่านั้นเองอันนี้พระพุทธเจ้าที่มีรูปร่างเป็นอย่างนี้แต่ไม่ใช่ตัวจริงของท่านที่มีรูปร่างก็จริงแต่ก่อนแต่ท่านไปรู้ธรรมะท่านถึงเป็นพระพุทธเจ้าให้เข้าใจกันเสียใหม่ So when we come to pay our respects to like a Buddha image, that doesn't mean that we should come with a very critical mind and think that the Buddha image doesn't in fact have any value and to destroy it or throw it away into the forest, but that we should reflect on those qualities that this is an image to be used in a useful way, a way that he calls it's like an aid or a way of reflecting on those qualities of Buddha and of the Dharma that he taught. But if people do not genuinely realize what Dharma is, that they will continue to delude themselves with images and other forms of material things in this way. พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนั้นก็เรียกว่าทุกวันนี้ท่านยังอยู่ท่านตายไปที่ไหนไม่ได้ไปที่ไหนยังอยู่ท่านรู้พระธรรมความเป็นจริงนั้นยังอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระพุทธเจ้าอย่างที่เรียกว่าธรรมะนั่นยังอยู่ถ้าเราเข้าใจในธรรมะเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องไปไหว้พระพุทธเจ้าองค์นั้นไม่ใช่องค์นี้ทุกข์มันเกิดมาจากอะไรถ้ามีความรู้ชัดเจนจะได้รู้ว่ามันเกิดมาจากอันนั้นเราก็ไปทำลายเหตุนั้นเสียไอ้ความสุขมันเกิดมาจากตรงไหนต้องรู้จักเหตุมันเกิดมาอย่างนั้นให้มีความรู้อย่างนี้กราบพระพุทธเจ้าจึงเกิดประโยชน์นับถือพระพุทธเจ้าจึงเกิดประโยชน์ถ้าคนไม่เข้าใจถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงแล้วก็เดี๋ยวว่าไม่เห็นคุณค่าของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง So when in our practice we must reflect on what the real Buddha is, the genuine Buddha is, and that is the Buddha that realized the truth, the Dharma. And so in our lives, in our practice, when we have unhappiness, when we have suffering, that we must
reflect on the true nature of this suffering, and we must seek the true Buddha, the real Buddha, not the Buddha in the form of an image, but the Buddha of wisdom, the wisdom that comes from understanding the truth, the Dharma. And until we do understand and penetrate to this, that we won't know the true value, the real value of the triple gem of the Buddha, the Dharma, and the Sangha. ถ้าเราไปกราบพระพุทธเจ้าองค์นั้นทุกข์เกิดขึ้นมาก็จะหายไปหรือทุกข์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะมีความตรัสรู้ตามความเป็นจริงแล้วอะไรที่เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดก็รู้จักอะไรความหลับทุกข์ก็รู้จักอะไรเป็นทุกข์ก็รู้จักอะไรจะเป็นข้อปฏิบัติถึงความรับทุกข์ก็รู้จักแปลว่าทุกข์มันเกิดไม่ได้เพราะความรู้ตามเป็นจริงเกิดขึ้นในใจของเราแล้ว When we reflect on the true Buddha, that when suffering arises in our lives, that we will bow to, we will prostrate ourselves before this true Buddha and will prevent this suffering from arising. Or when suffering does arise, we will know it immediately. We will know what suffering is. We will know its cause. We will know its cessation, and we will know the path that leads to that cessation. And this is the taking refuge and the true prostration and bowing before the Buddha, the Dharma, and the Sangha. นั่นคือพระพุทธเจ้าโดยธรรมะที่ยังไม่ตายเดี๋ยวนี้ยังเหลืออยู่คือความจริงยังมีอยู่ So this is the Buddha Dharma that is immortal, that is ageless, that is still existing and manifesting itself, appearing in the world right now. พระสงฆ์เล่าที่มีจิตใจตรัสรู้อย่างนั้นรู้ขึ้นมาแล้วก็พระสงฆ์นี่เขาปฏิบัติตามธรรมะนั้นเช่นว่าเราเนี่ยมีกายมีวาจามีจิตใจรวมปฏิบัติตามธรรมะคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นั้นก็เรียกว่าพระสงฆ์ทั้งนั้น That the Sangha is in fact those who follow in accordance with Buddha Dharma, who follow in accordance with what the Buddha taught, and that body, speech, and mind, all three of these, that they follow in accordance and practice in accordance with Buddha Dharma. ฉะนั้นลักษณะทั้งสามประการนี้คือพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่งแยกจากกันไม่ได้รวมกันอยู่เป็นพุทธเป็นธรรมเป็นสงฆ์เรามาทำใจของเราให้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราจะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งอยู่ที่ใจเรานี้ So when we reflect and contemplate in this way, that in fact the Buddha, the Dharma, and the Sangha cannot be separated, that they are one and the same thing, that we collect them together, combine them together in our hearts. ก็เป็นที่ผู้ไม่ขาดที่พึ่งทางใจเพราะว่าเราได้พึ่งพระพุทธเจ้าคือตรัสรู้ธรรมอันเป็นจริงแล้วธรรมความเป็นจริงก็ตั้งอยู่ในนี้เราได้ปฏิบัติให้รู้ให้เห็นเกิดขึ้นที่นี่ก็เป็นพระสงฆ์มิฉะนั้นเมื่อเราน้อมเข้ามาไว้ในจิตใจของเราตัวเราเองนี่เป็นพระพุทธเป็นพระธรรมเป็นพระสงฆ์เต็มแล้ว So when we reflect in this way and genuinely realize what Buddha, Dharma, and Sangha means, that we always have an abiding place, a place of refuge. We always know that to turn, to lead the attention inwards onto ourselves, and we will in fact realize that we are the Buddha, the Dharma, and the Sangha. บางคนก็ไม่สบายใจแม่อยากจะไปโน่นไปอินเดียนี่ที่พระพุทธเจ้าเกิดนะเนี่ยจะไปทำกรรมฐานตรงนั้นขันตรัสรู้ตรงนั้นสันนิพพานตรงนั้นอยากจะไปเมืองไทยไปเยอะอาตมาได้บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ตรงนั้นหรอกไม่นิพพานตรงนั้นไม่ตรัสรู้ตรงนั้นนะพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้โดยธรรมะอริยสัจไม่ได้ตรัสรู้ตรงนั้นแล้วคนก็เข้าไปตรงนั้นก็ไปกราบต้นโพนั่นที่ท่านตรัสรู้ที่ท่านนิพพานก็ดีใจแล้วโอ้ยได้ไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วดีใจแล้วมาบ้านกลับมากินเหล้าเล่นสบายอย่างนั้นเนี่ยคนไม่รู้จักพระพุทธเจ้า So that many people, when they hear this, that they're still not satisfied, they're still seeking external things and want to run off to India, the place where the Buddha was born, where he was enlightened, and where he attained nirvana. They want to go off to prostrate before the Bodhi tree in
in Buddhagaya, where the Buddha attained enlightenment. He says many people have come through Thailand that have been there and that are seeking these external things. They go to the Bodhi tree and they prostrate themselves and they feel very good, they feel very happy. And then they get back home and they take out their bottles of whiskey and wine and beer and just have a good time. อันนี้พูดให้คนไทยนะพูดให้คนเมืองไทยเห็นมาเป็นอย่างนั้นนี่ He says there's a lot of this in Thailand. This is the way it is in Thailand. เนี่ยเป็นอย่างนี้เองคือเราไม่เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามความจริงถ้าเราเห็นพระพุทธตามเป็นจริงก็คือเห็นธรรมอันแท้จริงเห็นธรรมอันแท้จริงก็คือเห็นพระพุทธตัวจริงไม่ใช่เห็นพระพุทธปลอมถ้าเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงพระพุทธพระธรรมจริงแล้วก็เห็นพระสงฆ์จริงขึ้นมาความสงสัยเนี่ยไม่มีอะไรมีประโยชน์ทั้งนั้นถ้าเราเข้าถึงแล้วอันนี้อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายให้เข้าถึงพระพุทธเจ้าองค์นั้นเคลื่อนจากองค์นี้ไปองค์นี้เอาเป็นดูทางตาของเราเอาเป็นรูปเปรียบของเราเท่านั้นที่นี่ถ้ากราบพระพุทธรูปองค์นี้ก็กราบไปนู่นกายไปนู่นจะกราบถึงแค่นี้กราบถึงแค่นี้มันก็ถึงโลหะเท่านั้นเนี่ยกลับไปบ้านก็เป็นโลหะอย่างเก่ามันแล้วเนี่ยถ้ากราบถึงพระแล้วมันต้องอะไรที่เราทำไม่ดีมันก็ต้องพยายามเอาออกอะไรความชั่วพยายามออกพระพุทธเจ้าจะช่วยคือธรรมะนั่นเองเนี่ยองค์นี้ท่านไม่ช่วยเราท่านเฉยอย่างเงี้ยเราเข้าใจธรรมะเราจะช่วยตัวเราเอง So when we reflect on the Buddha, the Dharma, and the Sangha, that he wants to encourage all of you to, in fact, realize what Buddha, Dharma, and Sangha is in your lives, for you to, in fact, realize and attain to that. That if you see the real Buddha, that you will see the real Dharma, and that you will see the real Sangha. And all of these things that, for example, the image we come to bow and prostrate ourselves before the image, that this is only a way of reflecting on Buddha. But when we really bow, when we really prostrate before the Buddha, it means that we're continuously making our utmost effort to clean away those impurities of our hearts, that we're constantly cleaning these things away and purifying ourselves, relinquishing those things which are bad, which are unwholesome, which are not good. And so we continue our practice in this way so that we may attain to and realize the real, the genuine Buddha, Dharma, and Sangha. เพราะว่าเรายังไม่มีปัญญาจะรักษาตัวเราได้อย่างแท้จริงฉะนั้นจึงขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าไปช่วยเอาไว้ในใจเนี่ยเมื่อจะทำผิดอะไรกันท่านชี้ว่าอย่าทำอย่างนั้นนั่นให้ท่านชี้อยู่นี้เรื่อยเนี่ยเราจะรู้จักเราไม่มีปัญญารู้จักความผิดชอบอย่างแท้จริงเอาพระรัตนตรัยหนึ่งพระพุทธหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์สามประการนี้อารวมไปที่จิตของเราให้จิตเป็นพุทธจิตเป็นธรรมจิตเป็นสงฆ์มันก็รู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักดีจักชั่วก็ช่วยป้องกันคุ้มครองเราได้ทั้งการยืนเดินนั่งนอนเท่านั้นSo even though we don't have the wisdom in our lives to know what is right and wrong, to put our trust in the triple gem, that the Buddha as our guide to always direct us and tell us what is right and wrong, pointing out which is good and bad, until we in fact realize it for ourselves. This is a way of reflecting and using as a guide and direction in our lives. อยากจะให้สมทานพระรัตนตรัยอย่างตั้งอกตั้งใจให้เป็นสักขีพยานคือมีพระสงฆ์นี่เป็นพยานและพวกท่านทั้งหลายจะมีกำลังใจดีที่สุด So he would like all of us to take refuge in the triple gem, that doing this before the Sangha, the monks, that it is an ideal and excellent way of, the word he uses is like for our witness, to give us strength and inspiration when we do it. ต่อนั้นไปเมื่อถึงพระรัตนตรัยแล้วเป็นขั้นที่หนึ่งไอ้ขั้นที่สองอยากให้ตั้งใจสมาทานศีล And after we take the triple gem, the refuge in Buddha, Dharma, and Sangha, he would like all of us to take the sila.
วันนี้พระสงฆ์จะเป็นสักขีพยานให้คือการรักษาศีลไม่ได้บังคับหรอกใครจะตั้งใจเป็นพรหมจารีก็เอาตลอดชีวิตก็เอาวันนี้พระสงฆ์มาแล้วใครจะตั้งใจรักษาศีล5ก็เอาตลอดชีวิตก็เอาใครจะรักษาเป็นบางวันก็เอาใครปัญญาน้อยแล้วแต่คนจะเอาให้รู้จักพูดให้รู้จักวันนี้เพื่อจะหายความสงสัยใครจะตั้งใจแล้วแต่ศรัทธาของเราวันนี้จะประกาศให้ญาติโยมรู้จักเพราะว่าจะไม่ได้อยู่ไปหลายวันเนี่ยมีอะไรก็จะค้นให้ทั้งหมดแล้วล่ะไม่เอาไปด้วยละไม่เอากลับบ้านเทไปในที่นี่หมด So now this opportunity for all of you to take the precepts from him and having the Sangha as a witness, as a source of strength and inspiration to take the Sila from. And not that we're forcing you, but that a way of reflecting and taking these in so that those of us who wish to take the 5 precepts, that this is good. Those who wish to keep the precept of celibacy, that this is very good as well. And if we want to take it for the rest of our lives, that we can. Or if we just want to take it for some times, he says that's all right too. It depends on what we want to do, what our faith and inclination, I don't know if that's the right word, but that what we feel in ourselves, the precepts that we want to take upon ourselves to keep, whether it's the 8 or the 5, that we all have this opportunity to now do so.